Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bek tun rui neihlamei thuanriu tari. Asai May tarik 6 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Imphal, May tarik 5. BJP North East in-charge Sambit Patra le former Manipur Chief Minister N Biren Singh khwang nai daw closed door meeting tatkei kan the. Meeting tei Sambit Patra rui Churachandpur district kaina han ngang dat kanmei tang tatkei kan tuang e. Biren Singh le meeting kanmei khou tei MLA asak ni kazauh kan e twna lwmnuhmei cham rui tithay kan e. Closed door meeting luaimei tang Sambit Patra tei Speaker Thokchom Satyabrata ta kakai thangc ariu tat kan e. Mi tang tei MLA nunc Sanasam Premchandra, Karam Shyam, L Susindro, Awangbow Newmai, Losii Dikho khatni baihmei nunc ta Hotel Imphal khou ariu tat kei kan e twna sa kan e. Sambit Patra rui Manipur guang tangc rap khou helicopter khou rui Churachandpur kairey kan e kumna Thalon BJP MLA Vungzagin Valte ta ariu rey kan e. Vungzagin Valte tei May kum 2023 khou mob attack swloumei tang wheelchair khou na rui kalu bam tuang e. Patra le Valte tei minute 30 daw pari ra kariu kan e twna sa kan e. Churachandpur kaimei ganv khou Sambit Patra rui MLA LM Khaute ta ni ariu kan e. Kumna Zomi Students Federation rui ni ariuna memorandum tiilou kan e twna cham tei rui tithay kan e. Chamlamei nunc rui thanmei ganv khou Patra rui Manipur guangmei hei unofficial de twna daw kan e. BJP North East in-charge Sambit Patra rui Manipur guangmei hei Manipur tuang MLA 21 BJP MLAs 13 kazauhna PM Modi khatni Home Minister Shah khou popular government kasiamhlou khang zaenghuay kanmei tang rui e. Imphal, May tarik 5. Manipur Police rui Sunday nungc tei rui Imphal East District khou special drive launch swna two wheelers nunc ta check sw kanmei khou May tarik 5 nungc documents nthuihna makmei khatni traffic rules tuanmei two wheelers 200 mbu ta nim tang kan the. Special drive khou tei documents nthuih makmei gari nunc ta nimlouna kaniw kaniw tuang police station thangc verification khang thouclou kan the twna sa kan e. Police official theilayna special drive tatkei bammei hei anti-social elements khatni underground nunc ta nim khang tatkei bam tuang e twna sa kan e. Kaniw rui two wheelers gari nunc ta how tatmei khatni asut tatmei hei katupna sw bam e twna sa kan e. Gari asut tat bammei nunc ta nim khang karamhmei duan akhat swna mi tuang special drive hei tatkei bam tuang e twna sa kan e. April tarik 16 khou rui April 30 kum 2025 nganv lungc khou asut tat kanmei gari 110 police rui nim mphang dat kan e. New Delhi, May tarik 5. Former Manipur Chief Minister N Biren Singh tuang leak audio tapes lam khou Union Government rui seal cover report submit sw kanmei ta Supreme Court rui May tarik 5 Monday khou reject sw kan the kumna Central Forensic Science Laboratory ta audio recordings tei re-examine sw dat lana report kathan tiitat khang government khou tithay kan e. Chief Justice Sanjeev Khanna khatni Justice Sanjay Kumar rui jaymei bench tei rui FSL report tei credibility rau e twna sa kan e. Court rui Solicitor General Tushar Mehta khou Centre ta CFSL rui audio files tei re-examination sw dat khang sa o twna tithay kan e. Mehta rui kamei ni content tei review swlou mak ge kummei zaeng rui mi tuang lam khou kamei latsa khang mak ge twna sa kan e. Court rui daw tat kanmei khou judiciary bam pu government bam pu court tuang examination khou rui duak nuh mak ge twna sa kan e. Kuki Organisation for Human Rights Trust rui petition file swlou kanmei khou advocate Prashant Bhushan rui represent sw bam tuang e. Petitioner rui Biren Singh tuang audio tapes lam khou hei special investigation team rui probe sw khang direction tiilou o twna demand sw kan tuang e. Recording khou tei former Chief Minister rui Meitei le Kuki communities kakhou rih sw khang katiumei tuang evidence nai e twna petition file swlou kan tuang e. Noney, May tarik 5. Bal Vivah Mukt Bharat, Child Marriage Free Bharat Awareness Campaign Conference Hall, Deputy Commissioner Office, Noney khou Sarat Chandra Aroju, IAS, Deputy Commissioner Noney rui Chief Guest swna launch swlou kan the. Alau nunc nowkaw nowlamei ta tii ntha khang tatkeimei awareness mung khou tei Namsadai Peter, MPS, Superintendent of Police Noney, Steve Khapudang, MCS, ADM, Noney kamung tuang President khatni Guest of Honour swlou kan e. Awareness campaign against child marriage launch swmei mung tei District Administration, District Child Protection Unit Noney khatni One Stop Centre Noney rui kariuna tatkei kan tuang e. Kamung khou tei Deputy Commissioner rui Bal Vivah Mukt Bharat Pledge tei zaylou kan e khatni T-shirt le pirun ni launch swlou kan e. Kamung khou tei Palmei Kakhuran, Protection Officer, District Child Protection Unit Noney rui resource person swna alau swna nowkaw nowlamei rui simei naimei lam khou minna dinclou kan e. Mi hei rui ntumei alau nunc ta lairik nchammei khou sw kabiulou e khatni kaniw pumc khou simei ariu bam nuh e twna sa kan e. Resource person tei rui Prohibition of Child Marriage Act kum 2006 khatni penalty lam khou ni dinclou kan e. Kamung khou tei Noney le Hauchong tuang SDO, DLO nunc, OSC officials, DCPU members nunc, CWC, Anganwadi workers khatni children homes tuang staff azuh rui kuang kazauhlou kan e. Kage naimei cham tithaymei, public notice. Mi tuang chamche rui nthukna tithay e twmei thu, asan makmei hu khou WhatsApp group khou Canara Bank Tamenglong nbang puni the tw bammei tei lat luruan khatni alatmei lat bam de twna sa nthanloupui tuang e. Heikumhmei lat ruan thay makna ramhmei thei, thayna thayna sa tat bammei khatni hi bammei nunc ta kandih tuang lo bangc khou dandi tii nuh e twmei thaylou pu o. Kumna Canara Bank bak thangc rui kandihmei guay khou sa nthanlou datpui tuang e twmei thu, aniu bank zat thangc rui bank hei nbang khang ramh e, thei kalai tat khang twmei lat khat sini mak ge. Tamenglong public ta Canara Bank rui office bam kalai makna siamruai sw bam puni. Public guay rui ni heikumhmei lat ruan ramhmei thei, nthan makmei lat hei share swlou pu riu twna khatni message share sw nimei hei thay nthanna share swlou khang tithayloupui tuang e. By Canara Bank Manager, Tamenglong Branch. Tamenglong tingnai luan, Maliangbu tarik 6 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalaan muak nai e, tingzin neih nai e, zingbangc tingrey nai e. Maliangbu tarik 7 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalaan tingzin muak nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.